Muslimkah kita ataupun bukan? Muslim. Berimankah kita ataupun tidak? Beriman. Meunyoe geutanyoe ureuëng beriman, meunyoe geutanyoe ureuëng Islam, kenapa kamu merasa tak nyaman dengan aturan Islam? Ini pertanyaan. Yang mana? Tanyoe ureuëng Islam, tanyoe ureuëng iman, tanyoe umat Nabi Muhammad, cucu Nabi Adam. Kalau memang benar seperti demikian, kenapa kamu tak mau paham dengan aturan Allah yang telah menciptakan kalian? Pakon hai ka terima? Berarti na masalah bang nyoe. Aneuk-aneuk muda, agama geupulang lé Allah Taala, geupulang bak Rasulullah bak gata. Kiban cara tajaga agama? Bil ilmi hayatul Islam, ngon ileumèe tajaga agama nyoe. Meunyoe ileumèe hana, hana sempurna bak geutanyoe, donya dan akhirat. Wahai para gadis remaja, ketahuilah Rasulullah mengakui kalian penting dalam dunia. Na nanggroe hana agama, nanggroe nyoe fana. Ha, nyoe deungoe beugöt. Watèe hana trép, lôn malam nyoe, insya Allah, meunyoe ka seuleusai ngon ureuëng droeneuh, doa bak ureuëng droeneuh, lôn balek u jinoe. Mah hana na éh inoe biya seumalam, lôn seumeubeuet mak singoh beungoh. Aneuk miet nyoe nyang na i dayah ka lôn meujanji, ka hana lôn seumeubeuet malam ataupun watèe-watèe laén. Ka lôn meujanji dari beuklam ngon awak nyoe bèk keucewa, karena nyoe baru phon-phon kitab beuklam. Tuboh adak barangkaban meunyoe trok lôn woe, lôn woe. Teuma lôn harab meuteuk doa bak ureuëng droeneuh, meunyoe tanyoe ka beupisah, neumeudoa lôn beumudah bak jalan, beuseulamat bak lôn woe, dan beumeureumpok lôn ngon awak nyoe, dan bak watèe nyang laén kadang meunyoe na keuseumpatan meunyoe jroh bak Allah, beumeureumpok lôn deungon ureuëng droeneuh. Teukeudi meunyoe meureumpok ukeue hana jroh, hana meureumpok lé pih hana peue-peue. Pakon kita datang ke sini bukan untuk mencari dosa. Dan minta pahala dan keunoe. Maka geutanyoe nyang dara-dara, jaga droe. Pakon meunan? Nampak kita. Hana peugah haba bangai. Hana baca koran. Neupeugah lé Imam Al-Ghazali, "Ad-dinu asasun." Nyoe deungoe beugöt. "Ad-dinu asasun. Wal maliku harisun. Wa ma la asasun lah famahdumun. Wa ma la harisun lah fadhainun." Artinya, agama pondasi. Agama mana? Islam. Dinul Islam asasun. Pondasi yang benar adalah agama. Wal maliku harisun. Raja ataupun pemimpin. Geutanyoe nyang ka geubri amanah jeuet keu pemimpin lé Allah, kita bukan penguasa. Nama kita pemimpin, tugas kita bukan menguasai, tetapi tugas kita menjagai apa yang diamanahkan oleh agama. Kesimpulan, wa ma la asasun lah famahdumun. Sesuatu yang tak ada pondasi, bangunan yang tidak disertai oleh pondasi yang benar, yang kokoh, yang sesuai dengan labilnya bumi ataupun tanah tempat geutanyoe seumeugöt. Bangunan yang hana pondasi, bangunannya roboh. Dan bangunan yang kuat, tetapi tidak ada penjaga. Wal maliku harisun. Raja, pemimpin adalah penjaga, bukan penguasa. Kon penguasa, taulang lom, tapi penjaga. Jaga apa? Jaga amanah. Amanah Allah, amanah Allah. Pat geupeugah amanah nyan? Dalam Al-Quran. Deungon berita, geukheun lé Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu, la takunu Allah." Jangan jadikan dirimu orang yang mengkhianati perintah lôn, geupeugah lé Allah. "Wa la takunu ala Rasulillah." Bèk jeuet gata ureueng khianat Rasul lôn. "Wa la takunu ala amanatikum wa antum ta'lamun." Dan jangan pernah engkau mengkhianati amanah nyang ka lheueh kateurimong bak lôn watèe gohlom lahé u dunia. Ingatlah, amanah itu akan berlaku. Jangan jadikan dirimu orang yang berkhianat. Ureueng nyang berkhianat, maka orang itu tak akan selamat dunia wal akhirat. Neukheun lé Imam Al-Ghazali, atas nama apa saja yang hana pondasi, maka bangunan nyan akan roboh. Dan bangunan yang kokoh, tetapi tidak ada penjaga, maka bangunan itu sia-sia. Contoh, lôn pinjam malam nyoe. Lôn lakée meu'ah, karena nyan ju nyang tho. Meulasah hana gadôh mandum. Nyan. Ha? Nyang bangunan ikeue geutanyoe nyang blah di jalan. Nyan ureuëng éh lam rumoh nyan, lakée meu'ah rumoh barangkapeue, tanyoe hana goyah teuka éh inan lam rumoh nyan. Tatamong u dalam, tapeurubah rueng, aman. Hana pernah ipike lé pikeran geutanyoe, pakri meunyoe rhot ubong nyan teutalak lom. Meunyoe bit kam pikeran lagée nyan, nyan sama dengan han tajeuet éh lé. Tapi tanyoe hana goyang teuh. Pakon? Utoe uroe nyan béreh, beusoe, seb meli nyang tanyoe peugöt, tumen seb, anoe seb, uruek nyang teupôh seb. Artinya pondasinya terjamin sesuai dengan aturan bangunan, sesuai. Tanyoe aman. Dan rumoh nyan teungku walaupun lagak. Lheueh tapeugöt ngon lagak, tacét ngon beutôi, tabeudôh tanyoe ureuëng po rumoh, takeubah rumoh nyan meuthon-thon, maka itu akan menjadi bangunan yang sia-sia. Begitulah pandangan yang dipeugah lé Imam Al-Ghazali. Kalau seandainya segala sesuatu dimulai yang pondasinya bukan agama, yang menjaganya orang yang tidak punya dasar agama, maka semuanya rasa-rasanya binasa. Inilah yang Allah Ta'ala peugah, "Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas." Karena serakah geutanyoe bak galak keu donya, akhirnya menghalalkan segala cara. Hareuem deungon haleue, nyan kon hal nyang luar biasa bak geutanyoe, tapi biasa-biasa mantong. Lagée contoh lom, tanyoe reuncana tapeugöt rumoh, beuleu, padahai péng han sép untuk raya rumoh ubena. Hana péng nyang haleue, tajeuet cok ata hareuem, nyang penting rumoh tanyoe beuleu. Karena beukon nafsu geutanyoe mengatakan tanyoe ka dipeurintah lé nafsu untuk beudôh teungoh malam. Hana péng, mutang. Hana ata haleue, nyang hareuem pih jeuet. Ibisik lé syaitan, hana masalah, kacok jih lé siat, singoh kataubat. Nyoe teungku gara-gara donya beuh. Tanyoe rusak pikiran gara-gara donya. Bahkan teuma roh tagalak karena tanyoe hana pondasi. Dah pondasi, bil ilmi hayatul Islam. Kalau seandainya kita ingin menghidupkan Islam, maka ilmu agama dasar utamanya. Meunyoe hana teungku, reuloh bubuen na. Nyoe dakwah hana urusan, lom lé nyan lé musoh-musoh Islam, iambu ureuëng galak-galak jih. Nyoe meunyoe teujadi mit keujadian meutamah-tamah lagée nyoe. Pakon na ureuëng lagée-lagée nyan dulu, karena galak keu donya. Karena galak sesuatu yang ka digalak lé jiwa, akhirnya dia brutal, mau menghalalkan segala cara. Meunyoe trok bak tingkat meuteue di Aceh, saboh-saboh teungku ipoh dua seumeubeuet, ho teungku laén ngeudem seumeubeuet. Teungku nyan takheun gobnyan hebat. Tapeugah gobnyan hebat dalam pemahaman, mantap dalam keyakinan. Hana masalah nyan perjuangan. Biasa dalam perjuangan dalam dunia nyoe, membebaskan diri daripada neraka, syaratnya bebaskan cintamu daripada dunia. Lôn ulang tiga kali. Meunyoe gata peureulée glah bak neuraka, maka peubeubaihlah jiwa gata daripada dunia. Nabi ulang lom. Surah nyang hana muphom, bék yue peugah inoe mandum. Han lheueh. Sabab di geukheun donya le macam. Kiban donya, nyoe meunoe nyoe donya. Atau donya, donya cit mengikuti kepentingan dunia, maka agama geutanyoe akan binasa. Uroe kiamat Allah kawai ka geupeugah, mandum manusia nyang na dalam dunia nyoe, artinya putra makna mandum mayoritas, tapi na nyang hana. Lalée, reuloh, cara berpikir tidak pernah menjalani hal yang normal. Na ureuëng pakat hijrah, han teuntée. Kiban pakat hijrah, tinggalkan kebodohan, tolong pahamilah keimanan. Tolong pahamilah yang namanya Islam. إن الله وملائكته